Пулас тухӑҫ пирки ҫӗр ӗҫченӗн пӗрмай шухӑшлама тивет, хӗлле те канӑҫ ҫук. Халӗ акӑ кӗрхи калча пахалӑхне тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫак тӗллевпе Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн специалисчӗсем Вӑрнар районӗнчи пӗр хуҫалӑха ҫитрӗҫ. Вӗсемпе пӗрле Екатерина Фомина та ҫула тухрӗ. Вӑрнар районӗнче кӗрхи культурӑсене 6 000 ытла гектар акса хӑварнӑ. Шурӑ тӳшек айӗнче калча мӗнле упраннине кунта асӑрхасах тӑраҫҫӗ. Ӑна кӑрлач уйӑхӗнче пӗрре тӗрӗсленӗ, халӗ тепре пахалама вӑхӑт. Хальхинче Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн агрономӗсем Мураты хуҫалӑха ҫитрӗҫ. Пуртӑпа кӗреҫе лум алла тытма тиврӗ вӗсен. Шӑннӑ ҫӗре 30 тӑваткал сантиметр пысӑкӑш касса кӑларчӗҫ. Ҫавӑн пекех юр хулӑнӑшне калча тымарӗ патӗнче мӗнле температура пулнине виҫсе пӑхрӗҫ. Юр хулӑнӑш кунта 32 сантиметр. Кун пек пробӑсем эпир ку уйра 100 гектар уйра тӑватӑ ҫӗртре касатпӑр. Кӗркунне акнӑ чухне питӗ типӗ те шӑрӑх ҫанталӑк тӑчӗ. Август, сентябрь уйӑхӗсенче чӑнахах та кӗрхи уйсенче пӗр хӑш-пӗр уйсенче чӑнах та пӗр тӑмлак та ҫумӑр ҫумарӗ. Ҫавна пула ӗнтӗ кӗрхи культурӑсем хӗле кӗриччен вӑйланса юлаймарӗҫ. Кун пек ҫанталӑк, вот нумай ҫул ӗҫленӗ агрономсем, опытлӑ агрономсем, кун пек ҫанталӑк нихҫан та пулман тесе калаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен кӗрхи кӗркунне ӗмӗрех ҫумӑр ҫунӑ. Вот 2018 ҫулта чӑнах та кун пек аномальный погода пулчӗ. Хальлӗхе кӗрхисем пӗтес хӑрушлӑх ҫук теҫҫӗ специалистсем. Юр тӳшекки хулӑм, шӑнма памасть. Ҫуркунне те ҫанталӑк ҫӗр ӗҫченӗ майлӑ пулсан калча чиперех вӑй илсе симӗсленӗ. Юр кайсанах кӗрхисене апатлантарма, сӳрелеме сӗнеҫҫӗ Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗнче ӗҫлекенсем. Уйран илсе килнӗ калчана малтан икӗ кун тӗттӗмре ирӗлтереҫҫӗ. Унтан тепӗр икӗ эрне вӑл ҫутӑ та ӑшӑ пӳлӗмре ларать. Шӑтса ешӗлленнӗ хыҫҫӑн тин специалистсем ӑна пахалама пултарӗҫ. Елена Спиридонова агроном халӗ шӑпах 15 кун каялла илнӗ калчана тӗрӗслет. Кашнине шута илет, начаррипе лайӑххине уйӑрса пырать. Пӗрре пӑхнипех ӗнтӗ калча хитре тесе калама пулать. Пӗр штук ӗнтӗ вилнӗ, ыттисем чиперех. Хӗвел пӑхсан, ҫумӑр ҫусан тенӗ пек малалла аталанса кайма пултараҫҫӗ вӗсем. Тымарӗсем лайӑх-и-ха, чирлӗ мар-и, пӑхатпӑр ӗнтӗ тата. Халь пока чирсем ҫуккӑ-ха. Республикӑра кӗрхисене 10978 гектар акса хӑварнӑ. 65% кӗрхисем хӑйсене начарах мар туяҫҫӗ. 10 проценчӗ лайӑх туяҫҫӗ. Ҫав хушӑра вара 25 проценчӗ япӑх туякансем. Ку ӗнтӗ ытларах ӑҫта нӳрек ӳкмен лаптӑксем тата вӗсем пӗр тӗрӗс тикӗс шӑтманнисем. Юр хулӑмӑшӗ республикипе илсе 40 сантиметр таран. Ҫӗр шӑннӑ вара 13 сантиметрта 78 сантиметр таран. Температура тымарӗсем патӗнче минус 2, минус 3 градус таран тӑрать. Юр тӑрринчен кӑна хытра, аялта вӑл кӑпӑш. Шӑршисем алхаснӑ вырӑнсем те ҫук тесен те юрать. Ҫуркунне кунран-кун ҫывӑхрах часах калча та хӗл ыйхинчен вӑранать. Ҫӗр ӗҫченӗн ҫак яваплӑ тапхӑра хатӗр пулмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Виктор Степанов.